Halendi Ranir ajol naman olode Halabi. Raja Dhorom Bokso Kaloi jodon onar jeredi ta nangan raga oye Halendi Rani. 1846 salot tare rejjo sason guribatte rejjo gojede oye. Te sei rejjor sason amolot tar rejjor simana elode pugedi Lujaimon ar pojimedi Nijampur, utturedi Fenigang, dogine olode Songhogang. Sei 1846 salot tar sason amolot raj poine pele do, sei bepare hiju hoda hobatte ecchong bab-bei ma-bon lok, ecche mui. Te olode jekkene te 1846 salot bor raj poine pele do, sekkene Hodolpur manuchchune Biju melat jedak, sei Biju melar hoda hiju hongotte. Sekkene Biju melat jekkene jebak, nanang sajgoj gurinei, hekko muri duo samuk sola, nanangan dudi pininei sajgoj gurinei sekkene Biju melat poine jedak. Halendi Rani sasonor hoda hongotte. Sei Biju melat jade somoyot nahi hudukkune hojje bajebatte jan, a hudukkune punyo guribatte jai. Sedettei bab-bei ma-bon lok, hiye jan hebatte, hiye jan sebatte, senottei mile more sebatte, bage more hebatte, morode more namotte. Ikkine adol hodat ejong. Jekkene Biju melat jan, sekkene Biju melat nahi, jekkene mondiro pakka duribak, poille ek pak hebak, te aro ek ullo pak dede se iyot di dagi lappabi ole ama Changmaune siduyo mondiro mujungot maramari gurine guri, mora mori hul pada padi gurine guri mondiro mujungot pocchonno lo pele ejon, rokto pele ejon. Se babotte boiyot lega age. Iyen mo hoda noi, sroddheyo Bodhipal Bhante Sakya bongso hi pap gurine haban hei piyede, sei bijogor hoda sei boibot lega agede bab-bei ma-bon lok. Iyen mo hoda noi. Esenottei sekkettun duri ama Changma jummo jatto birat mane pap pani adol loi ecche bilinei teyo sroddheyo Bodhipal Bhanteyo mone gocche, emon hi mui se boibo purinei mone goronge. Asole oi, sekkeneyo amar hojje herengal aro nanakkan jamile baje ecche. Se mondirot nahi pakkade somoyot te ek pak ullo ek pak hebak, aro undi pakko guri ette bo seyot di dagi lappabi obak, ekkore mora mori maramari. Senotte nahi sei mondirot jade solat sekkene Biju poidene, Biju melat, ei jade solat mokpottun adobat henei ama morottune bele lami jan. Mane jebo Biju melat phiri paribo na nuaribo senollai mokpo rannye bacche bhat bacchon hejan. Se babotte suno jeye hintu boibot lega nei. Hintu hul pada padi rokto pela peli goronde siyan lega age. Bab-bei ma-bon lok, sene ami jekkene amar jummo jattor duge bab anye, mui mone gorong sekkettun duri asole duge bab ani jiyegoi amare. Ei dukkan hodokkon pojjonto thebo ar hodokkon hokkene olode purebo, hono ijem nei. Sene.